tere hommikut! Ma näen väga kohutav välja praegu, aga see on ainult positiivne, sest see video, mis ma täna filmin, on nii-öelda ultimate glow up. Ma lähen lash lifti. Ma tahaksin panna endale tegelikult pikendused, aga ma olen nagu mega, mega allergiline rivisme pikendustele. Ma ei tea, kas see liim või noh, miski seal tekitab mul mega allergiat. Mu juuksed on täiesti a mess. See on paaripäevane video, mida ma filmin. Küüned on vaja korda saada. Juuksed on vaja korda saada. Fake tanni on vaja juurde panna. Ripsmed. Kulmud. Kulmutatoveering on mul 2 päeva pärast. Ma näen nii kohutav välja, aga mis teha? Ja siis video lõpus vaatame, kas sellest aitab midagi päästa või... Või ma lihtsalt pean oma elu elama sellisena. Okei. Näeme seal ripsme kohas. Nii. Tere hommikust. Tegelikult on juba 2 päeva möödas sellest, kui ma läksin lash lifti. Nagu näete, mu ripsmed on nagu... Ma ütleks next level. Misti jälle tervitab. Mul on tuba väga sassis. Ignoreerime seda. Teeskinevalt seda ei ole taustal praegu. Mu juuksed on ülirasvased. Mu tuba on sassis, aga ripsmed seest be popping. Nii et. Aga täna, mida me lähme tegema, on kulmu microblading. Ma tean, et mul on nagu ülipaksud kulmud äsirees nagu. Ja need on suhteliselt tujad, et siin ei ole mitte midagi peal praegu. Pigem nad on just heledamaks läinud, sest siia võibolla oleks nagu veits jumekat. Jep. Siin ma siis olen valmis minema tattoosse. Igatahes hambapesu riidisse ja psiu, mine. Nii, siis ma panen sulle kohe külmestuse mineks ajaks. Vajadud jääb heredamaks. Aga ta läheb natukene heledamaks ka praegu. Et ta päris selline ei jää. Ilusad meegi laigud on. Appi, see oleks nagu mu enda karvad. Ja ma üritasin teha ka nagu selle järgi, mis sul seal on ja sellest. Nii. Tere hommikust, kus ma olen? Juuksuris. Vaatake, ma ütlesin, et see Jungle Feveri mask, kui ma ütlesin, et see jääb peale, see jääb peale. Siin me üritame seda praegu maha saada. Eile ma käisin Seidiga väljas, sellepärast ma... Näen veidi selline välja, aga ma olen Revalia salongis, kus ma alati ainuke, mida ma usaldan. Ja üritame veel blondimaks minna, nagu ma juba armastan oma juuksed, sellepärast, et nad on minu viimese teinud. Ma oleks kunagi arvanud, et süsi mustast saab minna kas või roosaks või punaseks. Mis me teeme? Kui heledaks sa mu teed täna? No vaatame. Nii heledaks ma ei saa kui sina? Ei, aga ma olin ka kunagi süsi must. Ja me lõikame täna, eks ju? Jaa. Lõikame mulle samasuguse ilusa songsi nagu sul on. Mis stiilis sa teed seda? Ma teen hästi tihedat riipu, maksimum tihedat. See on minu leivanumber. Okei. Kas ma ei näe mitte äge tulnuka... Ma tahaks öelda ignoreerida, see ei ole õige sõna. Ma üritan tulnukeid peletada ühe sõnaga. Aga jah, me triibutsime mind ja varsti lähme pesema juukseid. Ja siis eks... ja lõikame ka. Eks tulemust näeb siis hiljem. Ma näitan teile ka tooted, mida ma ise kasutan. Nii. Mul on see balsam ja see šampoon. Mul on kodus see ja see mask segatud sellega tegi mulle selle värvi, mis mu Insta pildi peal on. See on mu... On see või? On see või? Ei ole ju? Ei, see on Wild Shine. Siin kuskil. Vaata. See. Jep, kohe tundsin ära.
see on see, mida ma kodus kasutan. Wild Straits võtab kõik nagu selle frizinessi ära. Nii, jah. Honesty, ilu lemmik. Ja see, selle lõhn on amazing. Samamoodi Honesty, ilu lemmik. Vaat, siin on lukkis juustele ja noh, no siin on ikka kõike. Vaadake neid värvivalikuid. Amazing! Nii, oleme jõudnud video kõige viimasesse faasi. Mul on seljas sõike särk. Ja muidu ma fake tannin ennast alasti, aga ma lihtsalt näitan teile, kuidas ma seda algusel teen. Alguseks. Alguses. Mul on siuke, see on kõige parem fake tanni mit ever. See on Doll Beauty oma, aga see on pöidlaga. See tähendab, et see saab nagu... Üks, kaks. Nii, fake tan on mul peal. Olen korralikult pruunim kui mu nägu, aga see läheb veel nagu pruunimaks. Kaamera peal tundus isegi nii. On hästi naturaalne jume. Nüüd aga ma panen hambavalgendus laastrit peale. Hakkame oma meigiga pihta. Save time. Save the turtles. Ei, ma teen enne juuksed. Juuksed on valmis mul. No, eks siis viimaseks etapiks. Fake tan peal, küüned peal, kulmud tehtud, ripsmed olemas, juuksed. Heledamad, sirgendatud. Let's do it. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on. Ja siin ma olen valmis. Wow! Ultimate glow up! Ma olen ise ka šokeeritud, kui palju ma suudan ennast muuta ja kui suureks catfishiks ma suudan ennast teha. See lihtsalt näitab teile, et keegi meist reaalselt ei ole kole. Ja ma ei ütle, et ainult siis oled ilus, kui sa meiki teed või kui sul on juuksed korras. Aga see näitab seda, et sotsiaalmeedias, mis me näeme, me ei saa võrrelda ennast nende inimestega, sest keegi meist ei näe 24/7 välja selline nagu Instagrami piltide peal. Ja ma arvan, mis ma üritsin selle videoga saavutada, ongi see, et kui palju me peame välja nägema. Me ei pea, aga kui palju enamus meist näevad vaeva, et olla nii-öelda sotsiaalselt aksepteeritud ilusana ja... Kui palju kroffi sul peab olema ja mis me kõik peame oma juuste, kulmude, naha, tooning, et kui palju me peame läbi elama, et olla kuidagi aksepteeritud sellepärast, et olge mausad, päris paljud meist saavad oma enesekindlust just läbi Instagrami likeide ja sõnumite ja kommentaaride, et... None of it is real, nagu. Te olete kõik ilusad ja teil on kõigil see, nagu... Te olete kõik võimelised leidma endas selle hea ja ilusa ja positiivse külje. Minu sõnum liiga pikaks läks, aga kõik see on fake, miski ei ole reaalsus. Ja te olete kõik ilusad sellisena, nagu te olete. Ja see on... Positiivne sõnum, mis ma üritsin siit välja saada.
Ma armastan ennast meigiga, ma armastan ennast meigita ja samamoodi peaksid ka sina.